Dengan menjalankan etika batuk, maka sahabat akan membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Akhir-akhir ini cuaca sedang tidak menentu, ditambah dengan daya tahan tubuh kita yang kurang fit, sehingga kuman pun dengan mudah masuk sehingga kita terserang batuk dan pilek. Adakah di sini sahabat yang sedang mengalami batuk dan bersin-bersin? Tahukah sahabat bahwa saat ini Anda berpotensi menyebabkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Namun, sahabat bisa mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin secara benar. Berikut ini cara-caranya. Saat Anda batuk atau bersin, selalu menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun, atau bersihkan dengan hand sanitizer. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka sahabat ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Terima kasih, semoga informasi kali ini bermanfaat untuk kita semua. Dan jangan lupa untuk mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, dan komen yang membangun. Sampai bertemu kembali di video selanjutnya, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.